Reit, gan bod Ems Beicio gyda ni yn y stiwdio heddi, ni wedi mynd ati I drefnu sialens arbennig iawn. Sialens cyflymder, felly croeso mawr I brenin y beics. Ems Beicio! Ac yn I herio fe heddi yn pwyso 12 stôn, un pwys I hoff liw yw glas, I dîm beldroedau yw Everton. Mae fe'n andros o fwy gyda clwb goff, ond yn teimlo y bydd yr anwyd nath y ddal dros y Nadolig yn effeithio'i berfformiadau. Croeso mawr, Tudur Evans. Waw, ti wedi gwisgo ar gyfer yr achlysur fan, dwi ti? Do. Ti eisiau donio'r y feic fyna nawr? Neu blegus i'r ysbrydoliaeth? Gen Emyr Beicio mynydd. Waw! Yeah. Reit, mae rheole'n syml. Mae da chi 1 munud I rasio ar y beiciau hynod y glama mor belled ydych chi'n gallu. Fan hyn mae'n gweud pwy mor bell ti wedi mynd, a fan hyn mae'n gweud pwy mor bell wyt ti wedi mynd. Y person sydd wedi mynd y pella fydd yn ennill. Iawn, oce. Reit? Pawb yn barod? Ti'n nerfus, Ems? Fel ti'n teimlo? O, waith na World Cups. Wa? Os dwi'n ennill llawn, felly dwi'n ddechrau gyrfa fel rasio'r Beicio mynydd lawr all efo. Oce. Na'i gadw ti at hwnna. Reit. Ymlaen â ni. Ar eich pedler. Ar eich pedler, hwnna'n ddoniol. Helo. Barod. Awch! Come on, Tudur. Come on, Ems. Oh my gosh, mae'r hein wedi mynd. Reit, bydde fi chydig bach o feintiau I chi ar gyfer hwn. Mae yn atia 1 biliwn o feiciau yn y byd, Ems. O ti'n gwybod hwnna? Na? Siw ma'n acid lactic, Tudur? Dosgi! Reit, mae'n dyfu joc I chi. Gobeithio newch chi ffindo fe'n ddoniol. Reit, ond na 2 hewl. A mae un yn dweud wrth y llall. Hei, watch your mas. Mae hwnna'n psychopath. Psychopath. Pwy sy'n ennill fan hyn? O, mae'n agos, mae fe mor agos fan hyn nawr. Mae rhyw 6 neu 7 pwynt ynddi. Mae dyfu ffaith bach arall I chi fan hyn nawr. Mae'n Americanwyr, John Howard Garland, gwrdd i'r cyflymder ar ei feic. Cyflymder o 152 metr. Carafins! Oce, eiladau ola drosodd. Stop! Tudur! Stop! Reit. I del no, si bob dim I hwnna. Sa hyn wedi bod ar y beics yma, fi wedi blino, jyst yn gwylio chi. Reit, pwy fydd ein pencampwr ni heddi? Dwys. Reit. Wyt ti... Ww, sgwr da fyna. Paid a edrych, paid a gweud. Reit, gyda pellter o 0.83 milltir neu meteroedd, Emyr Davies yw'r enillydd! Ond da iawn ti, Tudur, gyda 78. Dwi'n bell, oedd ia? I feddwl bod e'n bencampwr. Fel ti'n teimlo, Ems? Hei, da iawn! Oh, amazing. Hwn highlight o'n flwyddyn ni. Ia? Gwell na pob dim, ia? O, ie.